Ӏабдуллах кӀант Жундаб бохуш элчан асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Цо баха, Делан элчано элира аьлла, дуьйцу цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Тхан къонахчо элира баха: «Валлахи, Делах дуй ма бо аша», аьлла. Дала гечдина ма дац ли фулан, оцу цхьана стагана Дала гечдина ма дац аьлла, дуй беара баха цо. «Валлахи, Делах дуй ма бо аша, ла ягъфируллаху, Дала гечдина ма дац ли фулан, хьенехана», аьлла. Делан элчано дуьйцу иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу стаго и аьлча, оцу меттехь Дала элира боху: «Мила ву и, шен цӀарца дуй бууш, ша гечдийр дац бохуш верг?» Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ша ахь гечдийр дац бохучунна гечди хьуна, ахь мел йина Ӏамал юй, и ша юха а йи хьуна, ахь и алар бахьана долуш. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Дала декъалйийр вац иза. Олу-кх вай, Дала гечдийр ма дац цунна олий. ЧӀогӀа кхиаме ду алар. Хьуна ца хаьа, Дала хӀун дийр ду. Делан болх буй, и Делехь бита безара, вайга хьа а ца оьцуш. Вайгахь болу болх буй, и хӀун бу аьлча, Деле дехар, диканиг дар, и ду вай карахь дерг. Делан болх Делехь бича бахьана дара. Муха аьлла, валлахи, аьлла дуй беана-кх цо, ла ягъфируллаху, Дала гечдийр ма дац хьенехана аьлла. Оцу меттехь Дала аьлла-кх, мила ву и аьлла-кх Дала. И ма чӀогӀа стаг ву. Шен цӀе а йохуш, шен цӀарца дуй бууш волу. Ша гечдийр дац бохуш. ЧӀогӀа опасно ду и. Ткъа Дала хӀун олу? Ша ахь гечдийр дац бохучунна гечди хьуна. Ахь мел йина дика Ӏамал, ша дуьйна юха дӀа а яккха хьуна аьлла. Аллаху акбар. Хьо мел чӀогӀа Далла Ӏеса валахь а, дуккха хьан къинош делахь а, ахь дуьйна хьайна Дала гечдийр дац аьлла, оцу Делан къинхетамах дог дуьллий? И ахь Делан къинхетамах дог диллар, ахь дина долу къинош дуй, царал дуккха а долуш ду. Аллаху акбар, олий цо. Дуккха къинош ду ахь, шорта къинош ду ахь. Дала суна гечдийр дац, чӀогӀа боьха Ӏеса хилла стаг ву со аьлла, ахь оцу меттехь Делан къинхетамах дог диллакх, хаалахь, ахь дина долу къинош дуй, царал дуккха а дина хаалахь айхьа. ХӀун къа ду и аьлча, Делан къинхетамах дог диллар. ХӀунда? Дала Къуръан чу хӀун боху? ЛадогӀа цу къамеле. «Ва рахьмати», сан къинхетам, боху Дала, «васиӀат кулла шайъин». Дерриг хӀуманна дӀакхочуш бу шен къинхетам боху. Аллаху акбар. Оццул боккха хила болу къинхетамах ахь дог диллича, и ахь дог диллар доккха къа долуш ду-кх тӀаккха. Юха боху Дала: «Ва ман якънуту мин рахьмати раббихи илла даллун», боху Дала. Шен Делан къинхетам буй, цунах дог диллар дац хьуна. Нийсонах буй, цу тӀе галбевллачаьрга бен. Тилла болу нах буй, цаьрга бен Делан къинхетамах дог диллар дац хьуна боху. Аллаху акбар. Дала юха Къуръан чохь боху: «Ва ла такънату мин рахьматиллахи», Делан къинхетамах дог ма диллалаш боху. Аллаху акбар. Дала шен къинхетамах ма догӀийла вай.